برای تهران که همیشه بریزیم. شبو برا پاسه. Köpeğime var. He? Tamam. Tamam. Bu hayvanlara sürekli yem getiriyorlar. Ondan sonra sahipsiz bırakmazlar. Bu yüzden yani herkes de gördüğünde yani çok seviniyor. Bu büyükşehir personeline sürekli bu hayvanlara baktığı için onlara teşekkür ediyoruz. Çok güzel bakıyorlar yani her kışın sürekli gelip bu yemleri dağıtıyorlar bu hayvanlara. Hem yaban hayvanlar için hem sokak hayvanları için besleme yapıyoruz. Mümkün mertebe atık yemekler olsun, mevcut mamamız olsun. Yani gölün belli kesimlerine bir daha yabani hayvanların şehir merkezine girmediği yerlere, odaklı dediğimiz yerlere bırakıyoruz. Onların beslemesi için. Elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.